Hi guys, karon sa April 14, 2025. Duty na punta karon sa Sagingan adlaw sa Lunes no. Karon na nakuri sa simbahan diri sa Purok 8 diri sa Compostela. Alas 2 sa kadlaw na nato diri sa simbahan no, nagpaabot sa driver sa sakyanan tora o. So, bato na sa ron sa inyo bataan no. Adlaw sa Lunes baho tag Sagingan. Adlaw gyud ta kay wala man tay motor dirita sa ah, Sagingan karon. So adto ta Sagingan. Yesterday ko sa ako suon karon sa motor sa akong ugangan. So mayong buntag sa inyong tanan. Amping lang ta sa kanunay no. Amping ta sa trabaho kana lang. Babay sa inyong tanan, amping-amping gyud ta sa kanunay. Bye-bye.